kan kam ikanat banya kini gaji penkret. But ya kata ublay kuat. Hakane kami ya kata ublay kuat. Ko hendan ko paraginya. Ya kata ublay udon kam. Naga benta ublay udon kam kini. Ula banwan hapdai muslak, ula banwan hapdai keler, ula banwan hapdai kino gaji dia ada jing Naga benta jung ublay undon kam ya kini gaji penkret. Kai ba udon kam ublay kadai kita nut bat kimasim jong pri jonga. Ngisnungu ya ublay hadu kata-kata badon kene kalat. Don ke sakramen jimpan Yesus. Hakabalan Katolik dan nyau teli ke sakramen. Nadu irang pule kelas A, nadu bang irang pule kelas nursery, ialah yok kejikai. Bantep ya ublay, bantep ya kanyang. Bat hakabalan Katolik dan nyau teli ke sakramen. Kebaptisma, kejipaskan, kaya rablan ina kebalai ay. Kebanyakan si mentah sibet kebalai ay. Ông kham jam namar ngalak mi nyuli sibun teli lak kham kelot. Kebalai ay. Kesakramen bakoi tam keduan ke mas bakoi ke Eucharis bakoi kesakramen kebadan sibun teli ki kerteng. Kebasau kedai gene kebadan yai mentah kesakramen jipan Yesus. Kebasan kejipan selai iki bapang. Kebahan riau keji kentang lingdo. Kebahan nyau kedai kesakramen kebabun na pedang jompi kilong kemi longpa piesim. Kesakramen jikan tiukurin. Kesakramen bukhitam keduan kidai kita kesakramen jim pelong Kristan. Kini lain kali kidai kesakramen jim pelong Kristan. Kebaptisma kejimpan skam bat ke Eucharis bukhoi. Lane kesakramen bukhitam keduan. Kamu ayu habuang kesakramen jim pelong Kristan. Nilong Kristan na mangingila pediang ya kebaptisma bukhoi. Nilong kita kiri ukot jong kabalang, nilong kikuan jong ublay. Bat dailin ba kena kebaptisma ngi iya kepenang. Ha kalonong kabalay, katung ka gospel jong Yohanes, kalonong kabalay Jisu jubabin yung Nicodemus. Lemda kai pi arsin, pinnom yo panrong hagay magnay. Kai kata kejingka arsin, kadai kejingka dako baru mesiem bakoi. Ha ka baptisma bakoi, kadon kejingka kadon kejing ayu mesiem bakoi. Ko henmen ko parawi niyo iya ka benang habang ipedian niya ka baptisma bakoi. Kesakramen kejipeskam ka ayu mesiem bakoi, ubantri kam hangi banyalap banyang sakhi ya kejingai. Bani babun kijaka ngelei baki briu ki imhok ya kene sakramen. Balai dan kam ban pedian yang mesim bakoi hadirin ban mangi ngalayo ban pedian yang mesim bakoi haka baptisma bakoi. Ni dan kam ya mesim ubahika ini ban yang sakhi ya kejingai. Umesim ubahika ini ban don kejingkri na ka banta kejingai. Kesakramen ke Eucharis bakoi ke bau Jisu labu laseng ha kami kawai bakado arteli kesakramen ubu ha tu kami. Kesakramen bakoi tam keduan ke Eucharis bakoi bat kesakramen jing penkentang lingdo. Labu langi kini namar kini kimla banyaklat iwai na iwai pan. Kini kini banyai ringkat. Anom don mas ladom don lingdo. Habau don lingdo de bandon kamas. Namar kata ublay labu ikini baro ha keju kopor. Ha kamiet shua bamu wan sya shikam. Ladangi da shu yo baptisma. Nyem yo jimpaskem. Ladang mangi nyem pediang barabor yak Eucharis bakoi kan mau nyem palong ke Kristan ke bapura. Nyem palong ke Kristan ke bapura namar balai kini lai teli ki sakramen kidai kiba ki sakramen jimpalong Kristan. Kesakramen jimpan Yesus bat kesakramen jimpan selai iki bapang kidai ki arteli ki sakramen ki boong ki sakramen jimpan kia. Kesakramen jimpan selai iki bapang Yesus tu ha
haba pang basitom, haba kamtam, bom idan jikar menshu, jiayu. Nikot yulindo, ban ai ji peslet. Ban syang snapla, ban ai ka komenian bakoi, kata ka viatikum. Kajan bam lenti lada jiaba, niklat. Kena karansan bandan kajing lanian. Kliatristom